Hi everyone, hone hinjan ago? Aja gorong bekkune gom ago, te muiyo gom agong. Obviously gom agong, initte do ajir ujir guri mui bera jei parongotte. Actually mui bera no jangor, mui ekkan dhormiyo hamotte bar oyong, punno ham ebatte. Te aja gorong do tumi bekkune guess guri paror mui hudu jangor ar ei vlog-ko ecche hi ninei oi pare. Karon se related tumi ingile bohut video degor. So, ecche ole 22 tarik, ami rally guribongoi. Te helle 23 tarik ole ama Buddho Purnima age, Buddho Jayanti. Senotte ecche ama hiyongo dayok degagun bar oye ami, te bajoro hiyonganot Kanchanpuro jedokkani hiyong age bekkanittun ebak dayok dega, te bajoro iyot bekkune egobongoi. Ikko bana ama igun bajoro iyot ole bekkune egole bekkani tomare degem. Bekkunore juju, te tumi sei paror hille amar Buddho Jayanti poidene ami ecche belli ama hiyongo dayokkun nigille rally guribatte. Te aro bajarot ekkan hiyong agede, siyot bekkun egobakki Kanchanpurot jekkani hiyong age. Te siyot gele aro tomare hudukko manuj ejon hi hi oi sini tomare degebar try gurim, jottoman parong degem. Ikkunu iddur so. Tomar hoito ba mo hodani funny lakke, karon mui sokkene suguri heye hoda hoyong, te suguri mot elo senotte mo hodani ekka sabi sabi oye. Te ikkunu ole ami ei podot nigille jebatte, means pode pode jer, ejo bajarot no lungiyoi. Te ibe ole mo didi, didi samnettun tare mui ekka camera an dor, te ekka video gorer. Te hotte camera anot dili ta mun bor degette, dol no degette, senotte aro ta mun mugei, ta mun hide guri toye. Te tumi sei pariba hakkene bekkani degiba hudukko manuj agon hudukko hi. Te ikkunu hoda hode hode ami hiyongot lungei, iyen mane ama Kanchanpuro bor mondiran, ikkunu mui mondirano nangan huri pellongoi, senotte hoi no parongor. Te ikkunu tumi sei paro sigun ole onno mondiro dayokkun ettonne. Sigun ole I think sigun Urisora mondiro dayokkun etton. Te tarare mui gurogun emon sip pore para dol gurinei etton, senotte mui tarare video no gurinei thei no parong. Tarare mui dole gurinei video gocchong. Bekkune Buddho potaga docche docche gurinei etton, tara dayokkun dol gurinei etton. Mileguno bekkune pinon hadi pinile hottoman dol dege. Soddo tui onno dress pin, hintu pinon hadiyeno dokke dol amar nei. Pinon hadiyen pinile bojoman bojoman dol dege mone gorong mui milegunore. Te sot sei paror tumi manuchun prai sumi puri lakke, ar samne mo didi dagi agon. Sigun dobo mo bon, mo didi onne sigun. Te indi ikkunu ami bocchei hiyongo bidire. Hiyongo bidire aro ejo bej manuj no on, aro manuj ebak. Karon Kanchanpur do balokkani hiyong age noi, bek hiyonganittun manuj ebak, senotte ami bojinei wait gurir. Te boji thak. To nangan hi hode ekkena? Mo nangan Juhi. Juhi Chakma. Saṅghaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ. চুরি করা, চুরি করা, প্রাণী হত্যা, প্রাণী হত্যা। বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। কত পাপ করিয়াছি নাহি মোদে। So everyone, edokkon song mui vlog-ko sej guribar huri pellongoi, te ikkunu te mui vlog-ko sej guribatte jangor. Te ecche vlog-ko iddur song thum, aro helle ekko vlog sei eba, mane mui Buddho Purnima upolokke dibe vlog banem, first vlog ar second vlog. Ibe ole first vlog-ko ecche iyot song thum guri dilung, ar second vlog-ko helle banem, sei pariba sibeyo tumi. Dubo ek loge banelungun, dubo ek loge banele ole bej lamba obo, ar lamba ole tomaro sade boring lagibo, senotte mui dibe part part guri bag bag gocchong. Ibe ole part one-o, helle ebo ole part two-bo. De hi hobe, oyo hi hobe? Ibe mo iPhone, ibe mo didi iPhone an dol. Didi more picche more iPhone an dile dol. Sibe mo hi hamles. Bye bye. Tata. Tata.